Mis padres dijeron, solo es un perro, y se deshicieron de él mientras yo estaba en cirugía. Años después, lo encontré cojeando hacia mi hijo en un parque de Valencia. Lo primero que recuerdo al despertar fue el peso enorme de la manta del hospital contra mi piel. Demasiada luz. Demasiado ruido. Como si mi cuerpo hubiese sido dado vuelta como un calcetín. La enfermera, María José, decía su placa, se inclinó sobre mí. Su voz era dulce pero con práctica. Álvaro, ¿me escuchas? La operación salió bien. Intenté asentir. Incluso ese gesto me disparó un dolor agudo en las costillas. Parpadeé. Una vez. Luego otra. María José, probablemente ella otra vez, ajustó algo cerca del suero. Tus padres vinieron antes. Dijeron que intentarían volver mañana. ¿Qué estarás bien? Su voz era amable, pero tenía ese filo que usan las enfermeras cuando saben que las palabras no bastan. Cerré los ojos. No quería pensar en cómo había estado mi madre, aferrada al bolso, o en cómo mi padre miró el reloj 3 veces en 5 minutos. Sus sonrisas eran prestadas. Como si actuaran para una obra familiar. Me besaron la frente, ligeros, como temiendo romperme más. Volveremos pronto, hijo. Descansa. Promesas huecas. Palabras de plástico. A las 9, María José entró de nuevo. Acomodó las sábanas. Me preguntó, con cuidado, si alguien se haría cargo de mi perro. Toby, dije. El nombre me raspaba la garganta. Ella sonrió. Tus padres dijeron que lo arreglarían. Que no te preocupes. Asentí. Porque era más fácil que hablar. Porque incluso ahora, cosido y anestesiado, todavía confiaba en ellos. Pensé en Toby. En su trote torpe por el jardín. En cómo se lanzaba contra mis piernas cuando volvía del trabajo. En su correa colgando junto a la puerta. Cerré los ojos y dejé que la morfina me arrastrara de nuevo. Tal vez, pensé, cuando despierte estarán ahí. Tal vez Toby también. Tal vez. Los papeles del alta pesaban más de lo que debían. Tal vez eran las grapas tirando de mi costado. Tal vez era ese tambaleo en las piernas. O tal vez simplemente era el saber que algo había cambiado durante esos días fuera. Mamá vino a buscarme. Papá no. Ella iba revisando el móvil todo el trayecto, como si contestar correos o mirar la pantalla le salvara del silencio. Intenté hacer conversación. ¿Cómo está Toby? Ni levantó la mirada. ¿Bien? Está bien. Con el mismo tono con que habría dicho que el césped necesitaba riego. La casa se veía igual desde fuera, fachada blanca, las macetas mustias, la rueda rota del cubo de basura todavía cojeando contra el bordillo. Por dentro, todo estaba limpio. Demasiado limpio. Como si hubieran borrado los recuerdos con lejía. Fui directo al patio. Toby siempre escuchaba mis llaves. Ya estaría ahí, girando en círculos, ladrando como loco. Pero al salir, no había nada. Ni patas rascando el suelo. Ni ladrido. Ni ese manchón marrón lanzándose contra mis piernas. Solo el viejo limonero, encorvado. Y la correa de Toby, su correa, colgando sola de un clavo en la valla. La miré un buen rato. El cuero ya gastado. El mosquetón oxidado por tantas lluvias. Detrás, escuché a mamá abrir un armario, sacar un vaso. Como si fuera un miércoles cualquiera. ¿Dónde está Toby? Pregunté. Mi voz era delgada, casi transparente. Ni se giró. Lo dimos. La frase sonó como una nota fuera de lugar en una canción amada. Parpadeé. Seguro había oído mal. La voz de papá, desde el salón, era mucho trabajo, Álvaro. No esperes que nos encarguemos de todo. Esperé la explicación. Una disculpa. Algo. Pero solo hubo el tintinear de hielo en un vaso. El murmullo lejano de un concurso en la tele. Y el sonido de mi propio corazón aprendiendo a latir más bajo. Sin Toby. Sin perdón. Solo una correa, y su vaivén leve en el aire, golpeando el poste en un ritmo hueco,
como marcando el compás de todo lo que no se dijo. No dije nada. Ni cuando mamá subió con su copa como si acabáramos de hablar del clima. Ni cuando papá cambió de canal con ese gesto indiferente. Ni cuando el silencio se volvió más denso que cualquier palabra. Volví a salir al patio. La correa seguía allí, oscilando. Un movimiento mínimo, casi resignado. Como si también ella hubiera entendido que ya nadie vendría. Pasé junto a ellos sin mirarlos. Papá preguntó si quería cenar. No respondí. Mi habitación olía igual que antes, a ropa usada y a un perfume que dejé de usar hacía meses. Cerré la puerta con cuidado. No con furia. Con final. Me senté en la cama, rodeado de todo lo conocido, y aún así, nada parecía mío. Pensé que tal vez lloraría. Parecía el momento adecuado. Pero no. Solo una calma rara, la clase de calma que hace que cada ruido se escuche más fuerte, el zumbido del ventilador, el crujido del techo, mi propia respiración contenida. Sobre el escritorio, un marco con una foto vieja, yo y Toby en el parque, sonriendo como tontos, las lenguas afuera, él la suya, yo la mía. La tomé en la mano pero no la miré mucho. Dolía. Esa noche, cuando ya todo dormía, fui descalzo al patio. La hierba fría bajo los pies. Tomé la correa. Al retirarla, dejó una marca más clara en la madera. Un hueco. De regreso en la habitación, me senté con ella entre las manos. El cuero aún olía a Toby. A tierra húmeda. A sol. A hogar. Me vinieron imágenes sueltas. Él corriendo detrás de palomas en la plaza del barrio. Él empujando su cuenco vacío hacia mí, como si pensara que yo también necesitaba comer. Él acostado junto a mí cuando no me aceptaron en aquel trabajo, sin ladrar, sin moverse. Solo estando ahí. Eso era lo que tenía Toby. No necesitaba entender para quedarse. Me recosté en la cama, apretando la correa contra el pecho. Como si al sujetarla con fuerza pudiera volver el tiempo atrás. Pero la correa no se movía. Y la habitación no respondía. No grité. No lloré. Pero algo, sin duda, se rompió. Calladamente. Como una rama seca que se parte al final del invierno, sabiendo que la primavera ya no viene. A la mañana siguiente hice tostadas. Las quemé. Me quedé mirando el patio a través del cristal, a ese clavo vacío en la valla, como si esperara que algo cambiara solo con observarlo. No les hablé. Ellos tampoco me preguntaron nada. A la hora de comer ya estaba buscando pisos. Estudios baratos, zonas humildes. Lo bastante lejos para que se notara. Lo bastante cerca para poder seguir trabajando. Encontré uno sobre una ferretería. Olía a barniz viejo y a humedad. El casero dijo que en efectivo, sin contrato, todo bien. Firmé esa misma tarde. Volví a casa. Fui directo a mi habitación. Empecé a doblar camisetas que nunca usaba, calcetines huérfanos, un suéter donde Toby solía dormir. A las 5, mamá apareció en la puerta con una cesta de ropa como si fuera un escudo. ¿Qué haces? Me voy, dije sin levantar la voz. Ella se quedó quieta. ¿Por qué? Como si no hubiese visto la correa balancearse ayer. Como si no oyera el silencio que se instaló entre nosotros. Papá habló desde el pasillo, más alto esta vez. ¿Por un perro? Rió. Breve. Incrédulo. Solo era un perro, Álvaro. Me giré. Los miré por primera vez en todo el día. Mamá aún con la cesta abrazada al pecho. Papá con el mando de la tele en la mano, como si no pudiera soltarlo ni para esto. No digan eso, susurré. No digan solo un perro. No respondieron. Quizá pensaban que se me pasaría. Que me iría a dormir y al día siguiente todo seguiría igual. Pero ya no. Cerré la mochila. Caminé por el pasillo sin mirar las fotos colgadas, cumpleaños, veranos, navidades. Ninguna con Toby. Claro que no. Papá abrió la puerta. Tal vez pensó que así ayudaba. Mamá no bajó.
Guardé la mochila en el coche y me senté frente al volante. No puse música. No lloré. Solo sentí eso. Como cuando una cuerda se tensa tanto que finalmente se rompe. Sin drama. Sin ruido. Solo un chasquido interno. No se despidieron. Yo tampoco. Arranqué mientras el cielo se teñía de morado, como un moretón que no duele por fuera. La correa iba en el asiento del copiloto. Enrollada. ¿Quieres? Fue lo único que llevé de esa casa que sentía verdaderamente mío. Pensé que lo difícil sería irme. Pero no. Lo difícil fue mantenerme lejos. El estudio sobre la ferretería olía a metal y a tuberías viejas. Una esquina del techo estaba manchada, como si alguien hubiese intentado pintar encima del recuerdo. De noche se oían sirenas. Una vez, un gato se coló por la ventana del baño y se instaló en la bañera como si me esperara. Pero era mío. Y lo llené de silencio. Por las mañanas trabajaba en cafeterías o en banquetes de hoteles. Aprendí a sonreír sin quererlo. A llevar platos con una mano y tragarme el orgullo con la otra. Por las noches, estudiaba. Cursos en línea. Certificados que prometían algo mejor. Y la correa venía conmigo. La colgué al lado de la puerta, como siempre. Esta vez, nadie la tocaba salvo yo. Cada vez que me mudaba, y me mudé muchas veces, la correa era lo último que empacaba. La envolvía en una camiseta vieja como si fuera de cristal. La deshacía primero al llegar. Siempre el mismo clavo, el mismo gesto. Como si conectara la corriente. Como si dijera, sigo aquí. Viví en ciudades donde nadie sabía mi nombre. Aprendí a hacer arroz en una olla abollada. A dormir entre gritos del vecino. A arreglar una fuga con cinta y fe. A veces veía perros parecidos a Toby. Me detenía. Miraba. Dejaba que el dolor subiera como vapor. Una vez estuve a punto de llamarlo. Pero el perro siguió su camino, con la correa tensa en manos ajenas. Cumpleaños. Navidades. Mensajes sueltos de mis padres. ¿Estás bien? Te vimos en una foto. Feliz año. No respondía. No por rabia. Por quietud. Había algo parecido a la fuerza en el acto de doblar mis propios calcetines. En poner un solo plato en la mesa. Una forma de perdón que aún no sabía cómo nombrar. Pero seguí. No buscando nada. Solo sin detenerme. Y en cada apartamento, cada trabajo, cada día, la correa venía conmigo. Gastada. Inútil para cualquiera. Pero mía. A los 27, tenía los dedos duros y una cicatriz en el antebrazo donde un cortasetos me mordió a través del guante. Hacía un año había montado mi propio negocio de jardinería. Nada grande. Solo yo, una furgoneta que compré por Wallapop, y herramientas que a veces fallaban en el peor momento. Lo llamé reverdecer. Un poco cursi, pero me hacía sonreír. No tenía empleados, solo clientas fieles. Gente mayor, en su mayoría, que valoraba a alguien puntual y callado. Mientras yo podaba sus rosales, me hablaban de sus nietos, de sus ausencias. No era glamuroso. No era fácil. Pero era mío. Por primera vez, sentí que estaba construyendo algo. Algo que no podía romperse con una frase como solo era un perro. Así conocí a Clara. Era enfermera. Salió al porche con una jarra de limonada una tarde en que yo arreglaba su parterre. Tienes pinta de necesitar un rescate, dijo. Probablemente sí, contesté. Nos reímos. Tenía los ojos tranquilos. Y una forma de hablar que no pinchaba. Nunca me preguntó por mis padres. Nunca se sorprendió cuando le dije que hacía años que no los veía. Un año después ya vivíamos juntos. En una casa pequeña con un porche torcido y un árbol que soltaba semillas pegajosas. Cuando nació nuestro hijo, Leo, lloré más de lo que pensé. Clara me tomó la mano y dijo. Tiene tus ojos. Lo miré. Pequeño, ceñudo, como ya harto del mundo. Y supe que algo nuevo había empezado. No teníamos mucho.
La cuna era de segunda mano. La ropa, prestada. Pero colgué la correa de Toby sobre el cambiador. No sé por qué. Quizá quería tenerla cerca. Quizá quería que Leo la viera un día y preguntara. A veces, cuando no paraba de llorar, yo lo acunaba con la correa en la muñeca, como si necesitara que él y yo recordáramos que aún estaba intentando. Hubo noches duras. Siempre las habrá. Pero también risas. Tortitas pegadas a la sartén. Calcetines diminutos en bolsillos de abrigos. Calor. A veces todavía me despertaba buscando una correa que ya no usaba. Pero ahora, cuando eso pasaba, tenía a Clara respirando a mi lado. Y a Leo soñando en su cuarto, bajo la luz tenue. Una vida hecha a mano. Y a corazón. Y a duelo que aprendió a dar fruto. Era un sábado de primavera. De esos en que el aire huele a tierra mojada, pero el sol ya calienta como promesa. Leo, con 5 años y toda la energía del mundo, me tiraba del brazo. «Al parque, papá». «Corre». Fuimos. Era el mismo parque al que iba cuando era niño. La fuente agrietada, los bancos torcidos, el campo donde Toby solía correr como si pudiera atrapar las palomas. Llevamos una pelota. Leo corrió delante, brazos abiertos, como si planease. Yo lo miraba, sonriendo. Por primera vez en mucho tiempo, no pensaba en nada. Y entonces lo vi. Un perro. Viejo. Andar lento. Una pata que arrastraba un poco. Marrón, con manchas blancas en el hocico. Orejas grandes, caídas como si pesaran demasiado. Leo lo vio primero. «Perro», gritó, corriendo hacia él antes de que pudiera detenerlo. El perro se quedó quieto. Cola baja pero moviéndose, despacio. Leo se agachó en el césped, riendo mientras el perro le olisqueaba la chaqueta. Y entonces el perro me miró. Y yo me congelé. Las marcas. Los ojos. Esa muesca en la oreja izquierda. «¿Toby? ¿Toby?», dije. Fue más un susurro que una pregunta. Más un deseo. El perro dio un paso hacia mí. Se detuvo. Me miró como si tratara de recordar un sueño. Me agaché despacio. Extendí la mano. Él la olfateó, cuidadoso. Luego movió la cola con más fuerza. Se acercó. Me tembló la garganta. Le acaricié detrás de la oreja, en su lugar favorito. Él gimió, cerró los ojos. Como si el tiempo se deshiciera. Leo me miró, curioso. «¿Lo conoces, papá?» Reí. Me ahogué un poco. Me limpié la cara sin darme cuenta. «Sí, hijo. Creo que sí». Una voz nos llamó desde el otro lado del parque. Una mujer mayor, levantando una correa. «Toby. Vamos, chico, hora de irnos». Tomé a Leo en brazos y fuimos hacia ella, Toby troteando a nuestro lado como si nunca se hubiese ido. Cuando nos acercamos, lo vi, el collar viejo. Y la chapa, desgastada, pero aún colgando. Toby y Álvaro M. El mundo se inclinó. La correa invisible entre mi pecho y ese perro volvió a tensarse, como si nunca se hubiera roto. Me arrodillé otra vez, con los dedos temblando, y giré la chapa. Mismo nombre. Mismo número. Mismo chico, ahora más grande, que nunca dejó de esperar del todo. La mujer, se llamaba Carmen, se acercó despacio, la correa floja en la mano. Un hombre iba tras ella, su marido, supuse. Llevaba un termo y un sombrero de pescador con elástico bajo la barbilla. Me presenté. Le dije que Toby había sido mi perro. Carmen no se sobresaltó. Solo me miró fijamente, como si rebuscara entre años de recuerdos. Siempre nos preguntamos de dónde vendría, dijo al fin. En la protectora no sabían mucho. Nos sentamos juntos en un banco, bajo un pino. Toby se tumbó a nuestros pies, su cuerpo acurrucado junto a Leo, como si ya supiera. Les conté todo. La operación. La correa. El patio vacío. El silencio.
No pretendía soltar tanto. Pero ellos escucharon como se escucha lo importante, sin interrumpir, sin juzgar. Carmen sacó el móvil del bolso. Me enseñó fotos de Toby, con un gorrito de Navidad, dormido en un sillón, persiguiendo sombras en el jardín. Lo adoptamos hace 10 años, dijo. Fui a dejar mantas al refugio. Y él vino hacia mí. Se sentó. Como si me esperara. Luis, el marido, le acarició la cabeza con cariño. No pensábamos tener perro. Solo íbamos a donar cosas. Pero él decidió por nosotros. Rió, con la voz rota. Parece que éramos su siguiente parada. Asentí. Tragando despacio. Leo le ofrecía a Toby trocitos de barrita de cereales. Toby se los tomaba con cuidado, los ojos entrecerrados. Ha sido un buen perro, dijo Carmen. El mejor. Nos quedamos allí un rato, los 5. Aunque se sentía como si fuéramos más. Les hablé de Reverdecer, de Clara, de Leo. De cómo la correa de Toby aún colgaba en nuestro pasillo, como una foto que no se puede enmarcar. Carmen sonrió. Luis también. Hiciste lo mejor que pudiste, dijo él. Incluso cuando no pudiste. Fue lo más generoso que me habían dicho en años. Nos despedimos con abrazos sinceros. De esos que no sobran. Carmen me susurró al oído. Pueden venir a verlo cuando quieran. Leo corrió hacia el coche. Toby lo siguió unos pasos, luego se detuvo y me miró. Como antes. Sin tirar. Sin ladrar. Solo esperando. Empezamos a visitar los domingos. A veces íbamos Leo y yo. A veces Clara venía si salía temprano del hospital. Toby se animaba al vernos. Aunque sus patas ya no lo llevaban lejos, encontraba fuerzas para llegar hasta la puerta, la cola golpeando el suelo como metrónomo. Carmen preparaba galletas de limón. Luis tenía el fútbol puesto con volumen bajo, como si fuera música de fondo para el tiempo. No se hablaba del pasado. No había reproches. Ni por lo que se hizo ni por lo que no. Solo detalles. Conversaciones sobre plantas. Dibujos de Leo. Lo mucho que Toby dormía cerca de la ventana, como si esperara algo que ya sabía que llegaría. Se acurrucaba junto a la mochila de Leo. Dejaba que Clara le rascara detrás de la oreja, justo donde dolía menos. Una tarde, Carmen sacó una caja de zapatos. ¿Fotos? ¿Viejas? Estas son de antes de saber cómo se llamaba, dijo. Toby disfrazado. Toby robando pan. Toby durmiendo abrazado a un peluche. Me dio una donde él aparecía estirado al sol. La lengua afuera. Paz absoluta. Nos salvó, dijo Luis, sin mirar a nadie. Después de que se fue nuestra hija, nos llenó un hueco que creíamos eterno. No respondí. Solo asentí. Porque lo entendí. Todos hablan del duelo como una ola. Pero nadie dice qué hacer cuando baja, y uno queda sentado entre los restos, esperando. Toby sí sabía. Él me amó. Luego los amó a ellos. Y nunca preguntó por qué cambiaba el mundo. Solo se quedó. La correa seguía colgada en nuestro pasillo. Una vez Clara me preguntó si quería llevarla a casa de Carmen. Le dije que no. Que tenía que estar ahí. En la vida que habíamos construido. En el pasillo donde Leo la acariciaba sin saber muy bien por qué. Quizá no hacía falta saberlo. Algunas cosas no se explican. Se sienten. Nunca pregunté si Carmen o Luis culpaban a mis padres. No importaba. Esto ya no era sobre ellos. Hay historias que se quedan abiertas. Y otras que uno puede terminar, despacio, con las manos propias. Nunca recuperamos a Toby. Pero sí lo tuvimos otra vez. En tardes de domingo. En galletas caseras. En la presencia tranquila de un perro que nunca nos olvidó. El amor volvió, no perfecto, pero sí completo. Y eso bastó. Los últimos meses de Toby fueron suaves. Carmen nos decía que dormía más. Que se levantaba con lentitud. Que comía despacio.
pero que seguía moviendo la cola cada vez que oía la voz de Leo. No faltamos ni un solo domingo. Llevábamos mantas, pollo cocido, dibujos. Leo le hacía retratos con coronas, con alas, con una chimenea igual a la nuestra. Una tarde de invierno, vi a Leo meterse bajo la manta con él. Solo eso. Su cuerpecito junto al cuerpo ya gastado de Toby. Dos latidos diferentes, sincronizados. Toby le lamió la nariz. Te quiero, perrito viejo, dijo Leo, sin mirar a nadie. Me ardió la garganta. La llamada llegó al empezar la primavera. Carmen no lloró. Su voz era firme. Se fue dormido. ¿Tranquilo? Como si supiera. Le di las gracias. Por todo. Ella me dijo. Gracias a ti. Nos lo diste cuando más lo necesitábamos. Y nos ayudaste a despedirnos con el corazón lleno. Lo enterramos en el parque. Cerca del banco donde lo reencontramos. El ayuntamiento no permite lápidas. Así que plantamos un árbol. Un arbolito joven, de tronco flaco pero valiente. Leo echó el primer puñado de tierra. Clara me tomó la mano. Yo tenía la correa. No hicimos discursos. No había necesidad. Solo palas, viento, pájaros. Apreté la correa. Hice un nudo. La enterré bajo las raíces. No para olvidarla. Para devolverla. Para sostener algo que crece. Al terminar, Leo me preguntó. ¿Aquí vive ahora Toby? En cierto modo, dije. ¿Entonces podemos venir a verlo? Siempre. Esa noche, me quedé mirando el lugar donde solía colgar la correa en casa. El clavo seguía ahí. No lo quité. No estaba vacío. Estaba en paz. A veces uno planta cosas no para llorarlas, sino para recordarlas. Para marcar que algo valió la pena. Toby no fue solo un perro. Fue lo que perdí antes de estar listo. Y lo que regresó justo cuando sí lo estaba. El amor, cuando es de verdad, encuentra su camino. Incluso después del silencio. Incluso después del tiempo. Incluso después de soltar la correa.